Help the blind. Help the blind. Look at you. Help the blind. Help the blind. Help the blind. This man, this money o. Man no come pass am o, na true. Make you no worry, ko. I go give am for you 500 naira. Eh? If you go there, you see beggar, you give am. Your problem, e don comot for your body, e follow the beggar. Ko, continue. Make you no worry. Your problem are all solved. Me wey my papa, he do am for this sea. Wampunamo, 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 wampunamo. Photo. Yawwa. Ila. Once you see the beggar, beggar wey dey sit down for the beggar for money, you give am this 500 naira. Wallahi tallahi, your problem, e follow go pay in that kwata, kwata, kwata. E don safe. You understand, ko? Yawwa, go, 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 go. Make you comot dey go. Go. Chai! Gods, as I dey bring this money go give this man, Look at you. Anything wey dey for my body, any property, anything wey make me I no get money, God. God, as I dey give am, make all the thing follow this man as I dey give am. Chai! Come back here, come, come. Dey mad. So na me wan give you problem, abi? No, na me. Come on, take this thing. Na me wan give you problem. I never carry the one wey I carry give you. You wan come give me another one? Eh? Something dey worry you? So this man no blind. Na you blind. Why are you running? Why are you running? Are you normal?